Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Cathy Amaha au sujet de la remise des attestations de participation aux rencontres thématiques en Rio Tahiti. Tramo pro pu i te horo ahia me mato in e hoi te te mo whainini a ia rauti ane o re rai whaatere te mo a e te pupu o te whea api. Nā rātou a muri ho, e whainini o te mo pupu i au te mo hapi ai horo ahia me rātou. E hai atroa au te ie mo hapi pira i horo ahia roto. Roto te e mataiti ta atoa, e ono ia tuhoa i horo ahia i roto i te mo taatira o te whea api o te whenua neia. Mo taatira whainini ane, o reira te mo taatira e rautira. E pro ane no te mo tomari, o reira te mo paramatahi apoa. E roto trai e te e mataiti ta atoa, mit omuar ame o te mataiti e teme te teime. E horo ahia me ia tara mo propu i te tamatoa. E mo whainini a mōroroa e piti a mahana. Ai tan e te mo whainini a te pune, roto no hai e mahana ta atoa. E hai ati te proira na oe i te whea api anei, o reira a rātou ai tāpa i rātou hare tuere tui te mo whanau. Poro ina mua i te whea rata i te whea api. I te vo poro ina mua i te whea api. Poro ira vo nā mua ro i te whea e arata eira i te whea api. I roto i atara whaituitora i a rātou e te rawe tamau, e rawe meitei ai tā rātou tuha o hupa. No te meitei hoa o te whea api o te whenua nei. E me peu e poro ewo i te whea api, te au i roto tara mo whainini ai horo ahia mātou. Tano to oha e te whea api, te ati te teime. Rātou te rawe me te mo tia rātou mātou, e nā rātou e mono e mātou.